Faamagalo lau Palemene le Alii e, e leai lava so matou atoatoa i ou luma, a o le matou tatalo, faapalepale mai ma e faamagalo le ifoga o lau Palemene e ala lava ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ua maleifua mai i le lagi e mama le paia o le tatou Maota i lenei taeao fou, viia le Alii i Lona agalelei. E faatalofa atu ai i a outou Afioga i sui usufono mamalu, lau Afioga i le Sui Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, a outou Afioga i Minisita Lagolago, afio foi lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, ia faapea foi sui usufono mamalu uma o le Palemene. Ua tatou le mafuta faatasi foi ma le Taitai o le Malo aemaise nisi o sui usufono mamalu o faataotolia i gasegase, aemaise foi o tuatuagia faaleaiga ma mataupu tau i o latou itumalo, ia tatou talosia i le alofa o le Atua faamoemoega o feagai ai. Le alofaiva o le Maota i lenei taeao, e faamoemoe atu lava le Nofoa i le tatou galulue faatasi e sologa lelei ai le tatou galuega. Ia alolofa foi i saunoaga a sui usufono mamalu o le a saunoa i lenei aso, tatou tapuaia ma ave pea le avanoa e saausi ai. E le faigofie foi tapenaga ma le tau faasoa o le taimi ona o le tele o manaoga o itumalo. Alolofa foi sui usufono mamalu o le a saunoa, na o se tuualalo ma se faamanatu a le Nofoa, ia tausisia pea a tatou Tulafono Tumau, agai sao a outou saunoaga i le tulaga aoaotetele o le tamaoaiga ma faiga faavae tau tupe a le Malo. O le a maua lava avanoa i mea taitasi pe a oo i le iloiloga auiliili. Ia agalelei le Alii i le tatou galuega i lenei aso. Le lagolagosua a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, e faatalofa atu i lenei taeao. Samoa ma lau faafofoga tapuai mai, o le a le toe oo se faamatalaga i ou paia ma mamalu. E faatalofa atu, faamalo le soifua manuia ma le lagi e mama i lenei taeao. Tapuaia maia ma le manuia. TUUINA ATU o Pepa. 1. Pepa a le Palemene 2022/2023 Nu.26, Lipoti Faaletausaga a le Faalapotopotoga o Taui mo Faalavelave Faafuasei mo le Tausaga Faaletupe faaiuina i le aso 30 Iuni 2021. Ma le faaaloalo lau Afioga. Galuega O le aso Tau i le Malo. Faitauina o Tulafono Tau Faaofi. 1. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe Faaopoopo (Nu.2) 2021/2022. Felafolafoaiga faaauau i luga o le faitauga faalua – Aso Fono lona 3. 2. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2022/2023. Felafolafoaiga faaauau i luga o le faitauga faalua – Aso Fono lona 3. E tolopo Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono i le po anapo ua maea ona saunoa le sui usufono mo Falealupo. Ia, o le avanoa foi lenei o se tasi o sui usufono e saunoa aua le tatou Tala o le Tupe. Ia, o lea ua matau atu ua tulai mai se tasi foi o sui usufono matua, Honorable Loau Solamalemalo mai le itumalo o Sagaga 1. Ia o le avanoa lea o lau Afioga i le sui usufono mamalu. A o le i faia se tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e muamua lava ona momoli atu le faafetai ua maua foi se avanoa faaauro e faapena ai ona fai se tala. E faalua foi e pei ona saunoa lau Afioga ma faapena ona molimoli lapalapa o malo i lenei taeao. i le maleifua mai ma le alafai mai i fanuga lelei o le paia o le Maota nei, aua le Fonousu a si o tatou atunuu i lenei taeao. E manatu foi, ia sa momoe lava ma manu ae i ai foi mala e atiae, peitai, o lea ua matau i lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ona manatu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ao lava ona faapoi le vagana i alofisa o Tupu nai le vavau i lenei taeao. E manatu foi o lea ua faafotupule le ata i talimalama, ua ee tupu foi poututoa o le Maota nei i lenei taeao. O le ala lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te le soona tapoina ai le fala ma tasoo, aua o Samoa o le aomamala. O le faautaga a tulatoa ma tulatofia fai mai o Samoa e matafanua i Malaetele ma Malaetafunai. I fale tauaitu ma fale tautagata ae siufanua i Laloifi, Falesau ma Faleomavaega. Fai mai foi o Samoa e matafanua i maota fonoa ae mulifanua i eleelesa o le Tonumaipea o fanuatausi o le Alataua. Ona manatu ai lea o se taofi vaivai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua papaga ma menamena i tafua ou aneanea ma ou sasa Samoa i ou paia ma mamalu sausaugata. Ou te taofi foi e le tau talatalaina faaupega lavelave ou sa ma faiga. Ae tau ia ina saua i le va e pei o faiva i malae. O ou paia la ma mamalu Samoa, o paia lava e apoapogata, e amata mai le Matasaua ma le mea e oso ae ai le la, seia paia Fili ma Puletuu na sesema ai manu o Malo. Tulouna ia la paia faale-Malo, aua le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le tatou Malo ma lau Masiofo. Afio le Sui o le Fono a Sui Tofia ma lau Masiofo. Ae a le Maota nei? Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lena itu o le malu i le afio mai o lau Afioga i le Sui Palemia, tulou, ua le nofoia foi le nofoa o le Tamaitai Palemia i lenei taeao ona o le usugafono. Le mamalu i le Kapeneta, Sui Minisita. Lea tala na atoa le afio atu o le Sui Taitai o lenei Vaega o lo o agaia le Malo aemaise o sui usufono o le Maota lenei. Ae a le tapuaiga i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, tatou faatasi i lenei taeao. O paia faale-Talalelei aua le afio ma susu o auauna totofi a le Atua, le au Sa Levi, o e o lo o faapena ona faanonomanu tapuai aua o tatou faiva, aua se manuia o Samoa mo a taeao. Ae a le paia o Samoa ua faapena ona tapuai mai i tuluiga e fia o le kelope i la latou tapuaiga le lewa? Tulou, tulouna ia. Ae ao foi ona ou faatulou aua le tapuaiga a nai o tatou uso aua le faigamalo a Tutuila ma Manua. I le afio o le Afioga i le Kovana Sili, le Lutena Kovana, afio le Fofoga Fetalai ma Maota e lua o le faigamalo. O paia ia aua Tama ma o latou Aiga, o Aiga ma latou Tama, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. O paia ia aua le Faleagafulu ma tau tootoo, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Ae a Faatuiolemotu, le Laau na Amotasi, Tootoo o le Faleula ma upu ia te oe le Manuatele. O le tapuaiga lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ao lava ona oo i ai se leo. E faatalofa atu i lau Afioga i lenei taeao. O le po foi anapo, ou te faamalulu atu ua tatou le faatasi ona o nisi o tuatuagia ua le maalofia lau Afioga. Ui o lea, o lea ua malama i ulugalu lenei taeao. E matau atu foi i lena itu, i le alofa ma le agalelei o le Atua i sagisagi fiafia aua le Fonousu. Ia, e le faagaloina foi le tapuaiga a si ou itumalo o Sagaga 1 e pei ona faaigoaina ai i lenei taimi. Ui o lea, o se taimi, se itula ona ou oo atu lea i lau tapuaiga, aemaise o le faafofogaaga i Fogaa. Ae pei o auga o aute i lenei taeao ma lenei vaiaso, lenei masina, ia, se i o tatou faapena ona tatala le tofa ma sasaa faaoti le utu a le faimea aua le Tala Faatatau o le Tupe, o le tamaoaiga e faapena ona lufilufi aao i ai le paia i le faigamalo, lufilufi aao lelei, ina ia a? Ina ia mau lava Samoa aua lona tamaoaiga. Ia, masalo ua leva ona matau ua tagatagai foi le paia o le Maota i le Tala o le Tupe. E le foe foi la i le vaai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, iloilo ma le totoa, matau lelei faale-lelei ina ia faapena ona tuufaatasia ai lagona ina ia sao ma uli lo tatou sa i lenei Tala Faatatau o le Tupe 2022/2023. O le mea lea, ia, aua foi ne i tee le uluga i lena itu. E tatalo atu ma le agaga loto maualalo, o le a foi sa matou motugaafa, ia, e vaatele i outou finagalo i lena itu lau Afioga i le Sui Palemia ma le Aiga Minisita. Avatu ni a matou motugaafa, ia taatia atu, a lelei, faaaoga, a le lelei, ia, o lena e tou te iloa le mea e fai i ai, tulou le Maota nei. A o motugaafa ina ia faapena ona auiliili ma saili lava, eli lava ina ia maua penina aua Samoa ma lana tapuaiga. O le agaga foi lena o le tootoo o Fogaa i lenei taeao. Faafetai atu i lau Afioga i le Tamaitai Minisita ma lou auvaa, o lea ua manino auauffala e pei ona faataatia mai le Tala o le Tupe. E ui lava i le matau, ia, ua tele le suiga, ae ou te talitonu foi e i ai ona mafuaaga, mafuaaga tuga e pei ona tatou maitaua i lenei vaitau o le olaga ua tatou ola ai. E le gata o le faamai, a o lea foi ua fetuleni mai ma taua o le lalolagi. Ae aua ia ne i o tatou tuaia i le tulaga e le mafai ai ona faatino a tatou galuega. Faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Minisita, malo le tapena. Aemaise o lou auvaa le Ofisa Sili o Pulega ma le paia o le aufaigaluega o le Tupe, ina ia tuufaatasia se tala e faapena ona auiliili ma le totoa, maua ai ni mafaufauga ina ia fausia ai si o tatou atunuu i lona lelei atoatoa. E manatu foi o lea ua faapena ona taoto i paga foi nisi o fautuaga e pei ona taumafai atu ai lenei Itu, sui usufono na faapena ona sausaunoa ma avatu foi ni timaiga a o ni fautuaga. O le tatou galuega e fau faatasi, tatou te galulue faatasi aua le manuia o si o tatou atunuu. O lau lea matau lau Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe, malo. E ui lava o lea e matau ua i ai le suiga, ae taoto atu i lena. Tupe pau, ia, ioe, o lena e i ina le tofa. A faapea o lea e faasoa i totonu o le paketi lea, ia ona tau popoe lea o se taofi. Pe auau lau faasoa i le tulaga o lea e i ai a tatou tupe pau, $89 miliona. O le matau foi i le tele o isi Matagaluega, ua faapena foi le fetuunaiga ina ia faapena ona talafeagai. O le popolega o le tootoo o Fogaa, ia e le auau le faamoemoe e tusa ai ma tupe pau ua faapena ona faaalia i le Tala o le Tupe, a o lea ua i totonu o le tatou paketi. Ioe, le auaunaga, ne i te i ua le lava la latou faasoa. Ui o lea, ia, pei ona ou fai atu, tautai ae oe aua le faamoemoe e sao ma uli le folauga i lenei tausaga faaletupe. E momoli le agaga faafetai i le paia o le Kapeneta i lona aotelega, i le matau foi i le fetuunaiga mai le Tala o le Tupe i lena tausaga, ia o lea ua vaai foi i le suiga foi o lenei tausaga. Amuli se tala, ae leaga o lea e faasoa e pei o le Afioga i le Minisita o Tamaitai. Ia e momoli atu le agaga faafetai. Tasi lea o tala na pei e foliga mai ua fai ma tala foi lenei pe malie pe le malie i le faafofogaaga, faatalasua i nisi o taimi, ae ou te momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga. Tele lenei faaopoopoga ua faapena ona aumai i totonu o la outou Matagaluega, e $51 miliona. O le tala lea sa le mafai ona auau le Tala o le Tupe i le tausaga ua mavae, lea na, o le $11 miliona, ui o lea, o lea ua atoa tupe i le fafao e ala i le $51 miliona lea ua faapena ona faataatia mai. I lona faaaogaina, i lona aotelega, ia, ua talitonu foi i ai lenei usugafono. Leaga o au le isi sa fai ai lau tala i le tausaga lea na tea nei. Ioe, e le na ma le laina. Ae le o se talaula la lau tala. O le tala na ou vaaia ina ia faaosofia ai moegaluaga, a la lea ua moni ma ua tino mai i lenei tausaga. Atonu e aoga foi suaga e faaosofia ai moegaluaga ma faapena ona tilotilo, ia, po o fea tonu. O le mea lena ou te faafetai ai au i le Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe. Ioe. $51 miliona. Po o fea na aumai ai i lana tofa ma le loloto o lana suesuega, ia a lea ua matau atu o lea ua i totonu o le Tala o le Tupe. Malo i le faafofogaaga a si o tatou atunuu leaga o la e faafogafoga tapuai mai. O lea foi ua saunoa manino i ai Afioga i Minisita, tuu atu i outou aao e fai i ai la outou faautautaga tatau ma le tofa loloto aua le manuia o itumalo. Faafetai atu. O nisi mea e pei o Komiti ia ta te faalogologo atu i ai lau Afioga i le Minisita, ia taatia atu i ina o lena e i ai le tofa. Ioe. Aua foi ne i toe faa-vaemanua ai lau Matagaluega aemaise o lau fuafuaga alualumamao i le tapenaina o Komiti. Faafetai atu i lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, ua le toe po ma le laina, o lea tou te matau i luga o upega tafailagi, o leitio i le taumafaiga, aua e pei o i o le auga ote lea, agai atu ina ia faapena ona faaleleia le tulaga lea. O lea ua ou vaai ua, ioe, ua talomua faasoloatoa le tatou atunuu. Malo i lau Afioga i le Minisita. Ua oo lava i aulotu laiti o faalapotopotoga ua talomua foi. Ioe. Ia, atonu o le naunautaiga o le Afioga i le Minisita ina ia tupu ma ola ma tele ni a tatou taumafa. Ia, se i faamulimuli ane i Fogaa faamolemole lau Afioga, faamau ane i lau. Faafetai atu i lau Afioga i le Minisita o Galuega, o lea foi e matauina lava i auala, tasi lea mea e te lauga soo ai lava Olo, o le taimi foi o e agai, o omoomo ma le pupu o tatou auala. Ia se i e alofa se i e fai ma e savali ai aua o lena sa e faapena foi ona e… Ioe. Matau le atunuu, o lo o i ai lava nai auala lea ou te matau Olo o le a e le toe agai i auala galue. Ia e sao oe, o le tele foi o auala galue na o le ola ai o le mutia ae leai se mea o agai i uta le tatou atunuu. A o auala ia i le va i fale, lea foi sa lauga ai le tele o fetaulaiga ala, ia e ese le taua lau Afioga i le Minisita. O lea foi ua ou matau ua amata ona galulue i ai le matou pitonuu i uta i Nuu, Tafaigata, Vaitele, ia pei o i ina o lo o faapena ona lofia ai le tele ma le mamalu o le tatou atunuu. A lelei auala, ou te talitonu foi o le a faigofie femalagaaiga. Faafetai i le faasoa lau Afioga i le Tamaitai Minisita i le Ofisa o Aoga. E matau foi ma le totoa, e ui lava ina faapena ona le auau foi pe a fua i ai i tausaga ua alu, ae ou te iloa o le faasoa ina ia taumafai. O le popolega lau Afioga i le Minisita, ia, o le le auau o le auaunaga, aemaise lava aoaoga i totonu o si o tatou atunuu. O lea ua pau, le Tala o le Tupe a le Matagaluega o Aoga. Fetuunaiga o muniao, ia o la e i ai le tofa i le Afioga i le Minisita ma lona auvaa, e fetuunai ai ina ia faapena ona auau auaunaga masani a le Ofisa o Aoga. E tautala lava, ia tulou, sa ou i ai i le Matagaluega. E le faigofie. O totogi o faiaoga long service leave, totogi o faiaoga o aoga faataitai, o totogi o faiaoga o aoga tumaoti ma aoga a Ekalesia. Ia ou te le tau fai atu lau Afioga i le Minisita. Tasi lea anavatau a la outou faigamalo. A matou tulai mai, o le a totogi e le Malo faiaoga aoga tumaoti ma aoga a Ekalesia, mission schools. E taua, ou te au foi au i ai lau Afioga i le Minisita. Ioe. Na ou taumafaia mai foi i le taimi na ou i ai au. O le taua ia o le vaega lea, totogi e le Malo faiaoga o aoga tumaoti ma aoga a Ekalesia. Aisea? Leaga o alo ma fanau a si o tatou atunuu o la e aotauina ai. O lona lua, ia ogatasi ma tutusa lelei levels o faiaoga i aoga a le tatou Malo ma aoga mission schools. O le taimi lenei, e matua le taitai ona auau, e matua vala lava le totogi o faiaoga a le Malo ma Ekalesia. O lea la ou te piiama ai i le anavataua pei ona outou taumafai mai ai, totogi faiaoga a Ekalesia ma aoga tumaoti pe a oo i ai la outou faasoa. Ia, e le i fausia Roma i se aso se tasi i lau lea matau. E le iloa po o le tausaga lona 3 po o le lona 4 po o le lona 5. Ia, ae tuu atu lava i ina ae faaauau ma faapena ona faataunuu le anavataua e pei ona i ai la outou folafolaga. Ou te au i ai, ioe, ina ia totogi faiaoga ia. Lona lua lau Afioga i le Minisita o faiaoga faataitai. I lalo o le Tulafono a le Ofisa o Aoga o lena ua uma ona faatulafonoina le 4 years old, ua faatulafonoina e tatau ona i totonu o aoga. Ae a faapefea la faiaoga? E tatau ona aoga le tamaitiiti ae faapefea le faiaoga? E tatau ona tatou totogi, it's a must, e tatau ona totogi e tatou, leaga o la ua uma ona faatulafono ina ia totogi faiaoga o aoga faataitai. Ia, lafo atu i lena Itu. E pei lava ona ou fai atu, e toalua nai ou tausoga na matua leaga lava le matou va. Ia o le mea lea, ioe, ua omai fai mai, Loau, o le a ma le palota ia te oe. E manaia le anavataua a le vaega lea ua tulai mai, o le a totogi matou. E faiaoga nai tamaitai i le Ekalesia Metotisi, a o le isi e i o i le Leulumoega College. Ia ona ou fai lea i ai, ua lelei, o e fai lena o lena e sao oulua, palota i le mea o lena e te lua iloa e maua ai le manuia. E oo mai la i le taimi lenei, o lea lava e tuitui mai ia te au, ou fai atu, e leai la, e le o au la le pogai, ae atonu e i ai se taimi oo atu le faasoa. O le mea lea, le faalogologo mai a lau Afioga i le Sui Palemia ma le Kapeneta, se i tagai ane lava i le vailiu lea, o le taua ia aua le aotauina o alo ma fanau a si o tatou atunuu. Toe 5 minute o le sui usufono. Ia, ua lava foi lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o toe tele foi nai motugaafa. Ou te fia fesiligia lau Afioga i le Sui Palemia ona o oe lea e nafa ma le tatou uafu, po o le a se tulaga ua i ai le tatou masini foi lea e vaai ai oloa, e fia maua se tali ona e taua tele. E matau foi ma le totoa i le tulaga ua i ai nei le fualaau faasaina, ua faapena ona lofia ai si o tatou atunuu i le tele o soligatulafono e mafua mai. A o lea e maua le tala, e tasi lea vaega o lo o faapena ona agai mai ai fualaau faasaina i totonu o si o tatou atunuu. Se i tagai ane ma aumai se tali a lau Afioga. Saunoa Olo ananafi ma ia tuuaia ai faiga sese a le faigamalo sa i ai. Ia ua le mafai lava ona fai se tala ae sa fia fai se tala ona o Tulafono lau Afioga. A o lea ua maua le avanoa e fai ai se tala lau Afioga, ona o lea ua faapea mai e sese le mea na ave i ai la outou faamuamua i le auala foi lea i Aleipata ma le auala laupapa i Afega. E matau foi lau Afioga i le Minisita, o le auala laupapa i Afega e le mafai ona alofia i le taimi na fai ai ona ua faaleagaina. A o le tatou atunuu, o lena e te silafia le aualatele e malaga uma mai ai, e tatau la ona ave i ai le faamuamua, ona o la e matau ma faalogologo le atunuu pei e foliga mai e leaga le matou faaiuga na fai. A o le matau lena lau Afioga i le Minisita. A ave i ai le faamuamua ona o Afega, ia e omai uma i ai le itu i sisifo o le tatou atunuu i le taulaga. E tatau la ona fai i ai se fuafuaga lelei, ma e tele taavale e feoai ai i lo le mea lea e tupu i Tiavea. O le agaga moni lena. Na ota fia tu atu, ae tumu i le faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ai ma Tulafono Tumau. E fia oo lava se tala lau Afioga, e ui ua uma ona fai lau faaiuga ma ua fai foi i ai le faaiuga a le Maota nei, ae tomanatu lava i tua i le afuaga lea e ala ai ona ou tulai ma ou fia oo i ai se tala lau Afioga, i le agaga ua ala ai ona outou matau ua le mafai ai ona nofoia e le Taitai o lenei Itu ma se tasi o sui usufono. Talu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e taua ia te au lou... Ia malie le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le Minisita o Galuega leaga o lea sa taua i lau lauga. Lau Afioga i le Minisita. E faamalulu atu i lau Afioga i le saunoaga matagofie i lenei taeao ma tulaga foi o lona finagalo faaalia. E leai e tatou te faasoa lava, e moni a au i le silasila foi a le tatou faigamalo talu ai foi i le tulaga na ave ai le faamuamua ona o le feoaiga o le mamalu o le atunuu. Ae ese foi la matou vaai, o le ese o le matou vaai o le silasila i le tulaga foi lea o le saogalemu. A fua i ai lau Afioga i le sui usufono, ia, e le i i ai lava se faalavelave ua tulai mai i le auala laupapa i Afega. A o le auala sima lea i tua i Tiavea, ia o lena e te silafia, ua tele soifua ua maumau ai. Ia sa i ai lava le manatu e silasila faapena le tatou faigamalo foi sa i ai lau Afioga, ae le o lea la matou vaai. E pei o le ala tonu lena sa avatu ai foi se faamatalaga i le aso ananafi, ae le o se mea foi e… o la e foi e talafeagai lo outou silasila i le isi itu, ae ese foi le matou vaavaai foi i le isi itu e pei ona ou talanoa atu. Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai. Ou te iloa o lea ua manino lea tulaga, o lea foi ua faamalamalama foi le finagalo o le sui usufono mamalu o lo o saunoa i lena foi taimi i le latou foi faigamalo ma le taupulega, ia atonu o lea foi ua manino le mafuaaga. Ae i ai le manatu o lea ua e fesoasoani atu pea i le sui usufono mamalu, ona o lea o le a tau taua mea ua uma ona fai i ai Ioe faaiuga. lau Afioga, ou te le oo i ai i lona aotelega, ae na ona ou faapai, e ala ona fai le tala, ona o au le tagata sa matua tigaina i le va lea. Ioe, i le taumafaiga ina ia faapena ona sologa lelei le tatou Malo, ma ou oooo lava, o la e silafia foi e nisi o le la Itu. Ioe, na ou savali lava ma ou oo i le Tamaitai Palemia i sona finagalo faatupu. Ia, o la e teuteu faatupu, ioe, le aga faatupu ma le aga faatamalii na ala ai ona ou faia le galuega. E ui o lea, e le o le Tamaitai Palemia na sasi i lau lea matau. Ou te faanoanoa ai leaga e le i nofoia e le na tusia le tusi le aso na talanoaina ai le Lipoti, ae sa ta fia tautala lava i ai. Ae paga lea, leaga e le i nofoia e le Afioga ia Tuala, le ona le tusi na ala ai ona mafua le faamoemoe. Ui o lea, o lea ua uma ona taoto i Paga foi le tulaga e pei ona i ai le Lipoti ma aumai. Ia e pei o le agaga lea, ioe. Aua ana le tusi atu Tuala ia te oe, e leai se mea e tupu. Ioe. Ia, e i ai le manatu lau Afioga i le sui usufono mamalu, o mea ua tuanai, tatou... E pei o le agaga lena. Faafetai o lea ua nofo mai, o lea ua faailoa mai, ma nofoia Tuala ma tatou talosia mo le agai i luma. Ae pei o le agaga tonu lena, ioe. Leaga e naunau ina ia faapena ona maopoopo ma lelei lo tatou atunuu, ae ua avea la le tusi lea ma mea ua toe lagaia ai. Lea la ua tatou faalogo o lea o le a toe o i tai i le Faamasinoga ma toe momoli foi nisi o fuafuaga i le Faamasinoga, aua ana faapea e gata ai i i, e uma ai lava i i, e le mafai ona toe faia. Ui o lea Tuala, leaga o oe o le Malaeola lou maota, ioe, e ola i ai le pagota. A o lea ua matau atu, o oe la le mafuaaga, a o la e tapuai Tevaga ma Vaifale. O lou manumanuga lena o lena e te silafia, ioe, leaga e malaeola oe, malaeola au. E faapena le agaga. Ae lelei ona momoli atu pea se agaga measili lea ua e faapena ona e nofoia mai, leaga e te le i i ai i le aso lea. Ana e fono i le aso lea, e avatu lava se faamatalaga ma avatu se fautuaga aua le tapuaiga o la e tapuai mai Salemuliaga ma le fetalaiga i le Igoamatua ia Tevaga ma Vaifale. O le agaga lea. Ui o lea, ia, a alu alu suaga o le vaatele lau Afioga ae toe oo i le Faamasinoga, Leaga o lea ua taua le suafa o le Afioga i le Sui Palemia. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Ia o lea ua matau atu lau Afioga o lea ua saunoa tonu mai lava le sui usufono lea ia te au. Ua taua foi tulaga o le matou afioaga, aemaise malae ma tupua o lo o faapea ona i ai le tapuaiga a si o matou itumalo aemaise foi si o matou afioaga. O lea e matau atu sa e saunoa sa fai sau galuega agai i le Tamaitai Palemia. O lea foi ua e tuuina mai, o au lava le mafuaaga o nei mea. Ia, ou te le alo i le ata o le niu, e sao, e sao lau Afioga. Ae ou te le faia se mea e leai sona mafuaaga. Ou te le faia foi se mea e leai sona faavae. O le faavae o nei mea lau Afioga, o le tatou Tulafono Tumau. Silasila i ai, o le tou tiute lea, o le tiute tauave lea a sui usufono uma lava o le tatou Malo. Silasila totoa i ai, leaga o lena e pipii i ina lau tautoga, faatino ou tiute i lalo o lau tautoga. O lea la ou te faamalulu atu ai i le sui usufono, silasila lelei i ou tiute tauave. A e le faia, ia e fai atu foi lau tusi ia te oe. Ma le faaaloalo lava lau Afioga. Ia, ua i ai le manatu lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia o le itu lava lea, se i onosai mai lava le sui usufono mamalu se i fai atu se tala a le Nofoa. O le itu lava lea sa ou popoe ai, tatou toe agai i tua i mea ua uma ona fai i ai le faaiuga a le Palemene. Ia ou te talitonu foi o oe o se tasi o sui usufono matua o le tatou Maota, e faamoemoe atu foi le Nofoa i la outou tofa. Ia ona o le toe lagalaga o ia tulaga, ia o lea ua toe lagalaga mai i luga nei mea. Ae ua i ai le manatu, ia, leai ua tuanai ma ua uma. O le galuega lelei foi sa e tapenaina, ia o lea lava e maua. O le mea lea, ia, E i ai le manatu lau Afioga i le sui usufono mamalu, leaga o lea ua tuu atu pea le avanoa i le Sui Palemia leaga o lea ua taua lona suafa. Ia o lea ua saunoa manino lona ia finagalo sa faatino ai ia fuafuaga i le taimi ua sola. O le mea lea lau Afioga i le sui usufono mamalu, faauma maia lau saunoaga ua maea lou taimi. Ia, faafetai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le agaga tonu la pei ona ou fai atu i le itula ua fano, maumau pe ana faapea e alaala ai le Afioga i le Sui Palemia i le aso na talanoaina ai le Lipoti. Peitai ane, o lea ua maua le avanoa se i tuu atu fai se faamatalaga. O ou popolega lau Afioga, leaga o lea foi ua ou maua le tala o la e foi ua outou i tai i le faamasinoga o le moliaga o le Afioga i le Tamaitai Palemia ia ma Sui Minisita. O lea ua ou faalogo o la foi ua… O lona uiga, e le uma la le mataupu lea. A o le mafuaaga, o lea na ala ona ou fai atu le faamatalaga. O le tusi a le Afioga i le Sui Palemia na mafua ai. O afea la e uma ai lau Afioga pe a faapea o le tapui. O le uiga lava lea o le aiatatau a le tagata lau Afioga i le sui usufono mamalu, e le mafai ona tatou taofia. O le mea lea, ia aua tatou te popole i ia tulaga, tatou tuu i le Atua. Ui o lea, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou usitaia foi lou finagalo. Ia faafetai. Ia, ona ou manatu lea o le a seu i fanua se tautalaga a le auauna nei, e tumu i le ava ma le faaaloalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai aemaise o le paau o le Maota, e faaali so matou vaivai aua le Tala Autu Faatatau o le Tupe 2022/2023, avatu ni a matou motugaafa, ia taatia atu i ina e silasila totoa i ai le paia o le faigamalo. Ia, maua lenei avanoa lau Afioga e fai ai se tala aua le tapuaiga a si ou itumalo. O Fogaa ia o le nuu, Fogaa, Aele, Nuu, Tafaigata, o le nuu lava e tasi. Fogaa ma ona pitonuu, i le afifio o Toetaufanua ma Alo o le Malietoa, Maopu ma Tapunuu, fetalaiga i le tagata fou ia Laupa ma le mamalu i le Faletolu. Ae a le saofaiga foi a le aufaigaluega totofi a le Atua i le Fogaa foi e afio ai le Afioga i le Peresetene o le Auso ma le Peresetene Aoao a le Ekalesia Metotisi, le Susuga ia Faulalo ma lona faletua, aemaise o le laumua i Fogaa. O Fogaa foi o lo o susu ai le Toeaina ia Fili Sia Matalavea ma lona faletua. O Fogaa foi e susu ai le Peresetene Aoao o le AOG po o le Faalapotopotoga a le Atua, le Susuga ia Tavita ma lona faletua Pagaialii ma lona faletua. Ia aemaise o le loaloa o le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o alaala ma papaaao i totonu o eleelesa o Fogaa. Faafetai i la outou tapuaiga, faafetai le fai tatalo. Nonomanu aua se lelei ma se manuia o si o tatou itumalo. Ia, talia lupe o Maunu e le o toe mamao, o lea ua uma ona saini le tatou feagaiga, atonu o lea masina ua faapena ona faagasolo atu aua polokalame fai o le tatou $1 miliona. Ia, e pei o le tala atu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia maua le tofa i lau Afioga, faatumu le utu ma faapena ona faafoefoe ai le tatou fonotaga. Le paia i lena Itu o le Kapeneta, maua le tofa e lagolagosua aua le galuega foi a le Afioga i le Tamaitai Palemia aua le faafoeina o si o tatou atunuu. O le tuualalo foi a le aufaigaluega totofi i le aufaigaluega a le tatou Malo, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, ia maua le tofa ma le faautaga e lagolagosua aua galuega. Ia, lenei foi itu o le malu i le afio o le Susuga i le Sui Taitai, le mamalu foi i sui usufono, ia maua le tofa ma le faautaga e lagolagosua aua le tatou Malo. Ia, ola le leo o Fogaa, soifua ma ia manuia. Malo faafetai saunoa, malo foi le tanoa. Faafetai foi mo le tofa faaalia aemaise foi o le tele foi o nisi o fautuaga taua i le faigamalo aemaise foi o le Minisita o Tupe ma le mamalu o le Kapeneta. Malo le faalaeiau, malo foi le faalototele i talitonu foi ua tele foi taimi sa saofai i le Kapeneta i ia foi futia, atonu e tele foi le lagolagosua aua foi le galuega a le Kapeneta o lo o faafeagai i lenei vaitaimi ma tatou talosia uma ma tatou galulue faatasi aua le manuia o si o tatou atunuu. O le mea lea, malo faafetai. Ia, ua avanoa foi le tatou... ua a se tasi o sui usufono? Ia, o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o Safata 1, le sui usufono mamalu lau Afioga Leaana. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e aufaatasi foi lenei itumalo i le faafetai na e siitia i luma o le Atua i lenei taeao. E momoli atu ai le agaga faafetai tele. Ia, afio mai le Afioga i le Tamaitai Palemia, a o lea e afio le Sui Palemia ma le Kapeneta, Minisita Lagolago aemaise foi lenei Itu. Faamalo le galulue, faamalo le tauatai. Le tapuaiga a Samoa, ia, susu i lau Susuga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia, ia seia oo lava i le lautele o le tatou atunuu, aemaise foi si o matou itumalo. Faamalo tatalo, faamalo tapuai, ae se i fai se manatu o le tatou itumalo i le Tala o le Tupe ua faataoto nei i luma o le Palemene. E momoli le faamalo i le Afioga i le Tamai Minisita o Tupe i le Tala o le Tupe o lea ua taoto nei i luma o le Palemene. Se malie le sui usufono mamalu, e le o se tamai Minisita o le Tamaitai Minisita. Ia, e faamalulu atu i lau Afioga i le Afioga i le Tamaitai Minisita. Leaga o lea e i ai faamaumauga o le tatou Fono. E faamalulu atu i lau Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe ma le Tala o le Tupe o lea ua faataoto nei i luma o le Palemene. Faafetai ua fai lava le mea e gata ai le silafia, aemaise foi le Kapeneta i le faiga o le faatinoina o le Tala o le Tupe. E momoli foi le faafetai i le Ofisa Sili o Pulega ma le Pulega o Tupe, malo le galulue, faatino le mea o finagalo i ai le Minisita ma le Kapeneta i le Tala o le Tupe lenei. E momoli atu ai le agaga faafetai tele i lo outou ola galulue aua lava se manuia o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o nai mataupu ma ni o matou manatu uma, e ala uma atu lava i lau Afioga i lenei usugafono. A o lau matau i le Tala o le Tupe lau Afioga a ou vaai atu i le Tala o le Tupe lenei e faagasolo, o lea ou te autilo atu i tusi ia e i i, tatou tefisite foi lele lea e tau e tatou, ia po o lea e faapuupuu lava e vave ona malamalama ai le Palemene ma le atunuu, o le tupe gau, o le gau a le Malo. O le gau la lea na gau ai nei i le Tala o le Tupe lenei, e oo i le $103 miliona. A o le gau la lea ua ou vaavaai atu i ai i le Tala o le Tupe lenei 2022/2023, $175 miliona le gau lea ua gau ai le tatou Malo. Ona tau matau lea o lea gau... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai... Se i onosai mai lava le sui usufono se i tulai mai le Afioga i le Minisita, leaga o lea ua oo i tupe gau. Saunoa lau Afioga i le Minisita. O se mea lava e fia faasao. O le gagana lea e pei e suisui taimi. 5 tausaga talu ai o saofai ai le sui usufono i le faigamalo, matou te fiu lava matou te fai atu o tupe gau, a o la e fai mai o tupe pau. A o lea la ua tuu mai o le Itu Agai, ia o la e ua sau foi o le tupe gau. Ae a pe a see ese ia ma ia upu, e iloa ai le femoumouai o le tofa i lau Afioga i le sui usufono. Ae tatou alu ai i le upu lea sa outou faaaogaina mai, tupe pau. Tau maua mai? Ia, o le uiga lena e fesoasoani foi i le sui usufono mamalu, ne i te i ua faamamafa i lou finagalo ia tulaga, a o mea lava ua masani ai le atunuu. E le fou foi i le Palemene ia mea o tupe pau ia po o le deficit. Ia o le mea lena e fesoasoani ai i le tatou sui usufono mamalu mo le saunoaga. Se i tulai mai le... Malie se i tulai mai le sui usufono. Faafetai mo le avanoa. E leai e le fia faalavelaveina foi le saunoaga matagofie a le sui usufono mamalu. Ae ua ou tulai atu lau Afioga ma le agaga faaaloalo, o le mea lea e talanoaina i le taimi lenei o le tupe gau ma le tupe pau. O le mea lea sa i le Nofoaiga talu ai, sa faamamafa mai lava le tupe gau. Ona ou tulai lea faasao e le o se tupe gau o le tupe pau. Mo mea ia o budget, e fai mo estimates, e le tatau la ona tupe gau, aua e le iloa mo estimates. E faasao la le mea lea, aua ne i toe faaaogaina le tupe gau, o le tupe pau. A le lava le tupe faasoa a le Malo, o le tupe pau. Ia a tele foi ni tupe, ia o le tupe faasili. E pei o le tulaga lena e tau faasao ai le mea lea, ma aua le toe talanoaina nei mea, o lena ua malamalama. Faafetai. Ia, atonu o lea ua... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia se i tulai mai lau Afioga. Ia faalogologo lelei ma e faafofoga lelei i tama matutua. Leva ona Minisita o Tupe le Afioga ia Tapunuu. Vaai la i le manaia tele o le manino o lea mataupu. Ia faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai... Se i onosai mai lava le sui usufono mamalu se i fai atu se tala a le Nofoa, leaga o le a... Ia o lea ua saunoa se tasi o sui o le Komiti ma o se tama foi ua leva ona galue faa-Minisita o Tupe, ma o lo o i totonu foi o le tatou Komiti. O lea ua faamalamalama tonu lava le tulaga o le uiga o le upu tupe pau, ona o mea uma nei tatou te talanoa mo estimates, mo mea o tupe fuafua. Ia o le mea lea, ne i te i ua faapea le atunuu, talofa e ua gau atu le atunuu. O le uiga lena, aua ne i taitaisese a tatou lauga ia upu o lo o i totonu o Tulafono, ma ia manino foi outou sui usufono mamalu i a outou saunoaga. Ia faapena ona faamalamalama, o lea ua saunoa le toe Ulutaia foi o le ua leva ona galue i le Minisita o Tupe, o le agaga lena, aua le toe faaaogaina le upu tupe gau, tupe pau. Lau Afioga i le sui usufono mamalu, faaauau le saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, pei o lea ua tulai mai le Minisita o Galuega e faapea sa i ai i le Malo. E leai o au lea sa i le Itu Agai, o matou ma le Afioga i le Minisita o Faatoaga, o matou lava lea e tuia atua le upu lea o le tupe gau. E le faapea o le Afioga ia Tapunuu lena sa i ina, ae pei e oso faavalevalea le Minisita o Galuega. E leai o tatou lea sa tatou i ai, sa tatou finau ai i upu ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia, se leaga o lea ua e toe taua le oso vale o le Minisita. Se se saunoa mamalu o le tatou Fono lenei e fai. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. A lea faatoa uma nei atu lava lau faamatalaga i le tofa. Ia o lea ua faafofoga le itumalo i le gagana ua ma le tofa ua lafoai faaatinamafua i le fagaga, tulou le Maota. Le iloa fua i luma fua i tua upu. O le mea foi lena na ou tulai atu ai, e ui lava ina outou Itu Agai, tou te le i Itu Agai. Na o le toafa tagata sui usufono sa Itu Agai, a o le tou o se mea foi lele pei e faafoliga lena sa i ina. A o lea ua ou toe fautua atu, faalogo lelei i tama matutua, e sa saofafai i i le mataupu lea. E sao lelei, o lea e talanoa i estimates, ae ana e talanoa mai i actuals e pau le mea lea, ia ona ou talitonu lea ia oe. Ia, e manatu foi, Ioe, pei o le mea lena o lea ou te ia se i tulai mai lau Afioga i le Sui Taitai pe... O lea o le a finau inisinia i tupe pau ma tupe... a o lea e nofonofo le Minisita o Tupe. Malie lava. Ia, o le agaga lena sui usufono mamalu, o lea ua e faafofoga mai, se o tatou lea e agai i luma le tatou mataupu ma le tatou Fono. O lea foi ua... Ia, saunoa mai. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia taatia ia le gau aua pei o maua ma le Afioga i le Minisita o Faatoaga lea sa luia le Malo talu ai, ia pei o lea sa ma taua ai lava le upu lea, a o lea o le a sui, ona o la e ua malamalama foi le Minisita o Faatoaga, ia o le tupe pau. Ia lea la lau Afioga i le Fofoga Se e te Fetalai… nofo ma tau le Minisita ma le tu. Ia se i tulai mai lau Afioga o lea ua taua lou suafa. Se na ona ou toe faapulapula le mea lea ua saunoa i ai le sui usufono. O le upu sao lava, leaga e sese le upu lea sa aumai soo o le deficit. A o le upu sa tatau ona aumai, o tupe e ova ai le faaalu nai lo tupe maua. Lea la faatoa malamalama le mataupu, lea ua saunoa tonu lava i ai Tapunuu. Ae aumai nei faamaumauga, e leai ma se taimi Leaana na e saunoa mai ai i le mea lea sa ma alalaga ai ma Olo. Sa e lagolago lava oe sa lelei mea uma. Ia si au toe faamalamalama atu lena. Ma le faasaoga, ia, na o Olo ma au ma Leatinuu sa Itu Agai. A o oe ia sa faapena le mea lea sa saunoa atu ai Olo na ona e faataga Itu Agai, ae le moni. Ia, e i ai le manatu lau Afioga i le sui usufono mamalu, o le a fao lou taimi ona o le aafia foi o le la Itu. Ae saunoa sao i le tatou Tala o le Tupe. Ia ma le agaga faaaloalo. Faafetai o lea ua malamalama le Afioga i le Minisita o Faatoaga i le mea lea o le gau. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a ou vaai la i le tupe pau lea, ona oo lea o sou mafaufau i le tulaga ua i ai le tatou tamaoaiga. O nai fesili e fesili ai, i le tulaga lea o le tau o le soifuaga, aemaise lava mea taumafa ma mea faufale. I lau lea faitau, pei o tali i ai le tatou Malo, tali i ai le tatou Malo i le taugata lea e i ai nei? Tali le tatou Malo i le taugata o pasese o vaalele? Tali le tatou Malo i le taugata o le penisini lea e i ai nei? A o lau foi lea matau, ua faaitiitia tupe e ave i Matagaluega. O lea foi ua manino foi i lau faitau, e leai ni galuega tetele i le Tala o le Tupe lenei. A o lea e matau atu, o le matua tele lava o le tupe ova faaalu lea e i ai lea e i ai le $175 miliona lea. Ia, faitau mai le tatou atunuu i le tulaga o le Tala o le Tupe lea ua i ai, tele o le tupe faamaumau, le tupe ua faaalu, a o lea e matau le taugata o le soifuaga lea ua i ai, penisini, tau o vaalele, faaitiitia tupe a Matagaluega, leai ni galuega tetele ma ni atinae. Malie le sui usufono mamalu, se leaga o lea... E le tatau lava ona tuu upu ia i ou talaloa. Saunoa lau Afioga i le A lea Minisita. sa taumafai atu ananafi. O le mea lea tou te atugalu i ai i le tau o le soifuaga i le suauu, o la e malamalama mea uma. E leai ni tatou suauu. O fea e aumai ai suauu e utu ai vaalele? E aumai mai le itu Arapi ma nuu la e maua ai le suauu. E leai se mea e mafai ona tatou fuafuaina le tau o mea ia. O le siitia foi o le tau a kamupani vaalele, e le pule tatou. O lea e tau togafiti atu nei le auala e foia ai le atugaluga lea e i ai, o se tatou kamupani vaalele. E faapefea ona aumai oloa mai fafo? E tietie mai le vai? E tafefea mai le taetafe o le sami oloa ia e aumai mai fafo? O oloa ia na saunoa i ai Fuiono ananafi. E ala ona tatou tapa fua, o le tatou taumamafa i mea mai fafo. A o lea lava ua silasila mai, o lea e uunai atu. Le atunuu e, tatou toe foi e toto mea aano, fafaga mea fafaga. Lea e uunai atu. Lea ua saunoa nei i tupe faaalu le aoga. Se faaalu le aoga le $51 miliona lea e tau faataavale atu nei. O le a le mea e ave i ai? E ave e atiae ai le atunuu. Na ou fai atu foi ananafi, $5 miliona ua uma ona tufatufa ia i latou o lea o le a tatala borders i le aso 1 o Aokuso. $10 miliona lea e tufatufa uma atu i pisinisi laiti. O le a la le mea lena? O se tupe faaalu maumau? Ia na ona ou fesoasoani atu i le sui usufono, leaga o la e faalogologo le atunuu. E mau e faalogologo ma taitaiseseina ai, e le o faia se galuega a le tatou Malo. Ia, Lau Afioga i le mo le faasaoina o lou Fofoga taimi, Fetalai. se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Galuega. E ese foi le malie o le saunoaga a le Afioga i le sui usufono. Tele o tupe ia e faaalu ae leai ni atinae. O le agaga tonu lena o le faigamalo na tau seisei mai ai nai tupe ia e tau faaalu, aua atinae a le atunuu, aemaise lava mea ia tau suavai, aemaise le tele o mea mo auala. O lea e matuai toatele o itumalo ma alaalafaga o lo o manaomia se fesoasoani a le Malo i mea ia o auala, vai, eletise ma mea uma. A o lea e faalogologo atu ma le totoa i le saunoaga a le sui usufono, e pei e faasea agai i ai i i le faatele atu o le tupe lea e faaalu i atinae. O lea ua ou faamauina, ma ou te fai atu foi i lau Afioga i le sui usufono, aua ne i maumau lou taimi e te talosaga mai i se mea o le itumalo, e te le tusia i lalo, leaga o lena e te tetee i tupe ia e avatu e fai ai atinae. Ia, ua i ai foi le manatu Lau Afioga i le... Ia mo le faasaoina o lou taimi, se i tulai mai le... leaga o lea ua afaina le Malo i au saunoaga. Tulai mai lau Afioga i le E le Minisita. tuumamaina e le Malo ituaiga lafoga ia ma lauga faapea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na ona tolau lava e gau, tolau e taugata le soifuaga. O le fesili i le sui usufono, e i ai la sau fofo a oe lava ia Aua sa fia faalogo le Malo po o le a sau tuualalo, o le a se fofo a le sui usufono o Safata 1 i le taugata, e mafai ona e control ina e oe lava ia le suauu lea ua maualuga ai ma e faapea mai ua taugata. A e compare ina i Niu Sila ma Ausetalia, e taugofie atu Samoa. A o le uiga o le tala lea e fai atu, se lauga i mea foi anoa, ae aua e te lauga na ona talau ae leai sau fofo. O le mea lena o lea e fia manaomia e faalogologo i ai le tatou Malo ma le atunuu, aumai manatu anoa. A o le ituaiga lauga ia, o le mea la lea e tupu, aua e lauga lava matai foi ia na ona faalogologo lava i le ala. A o le taua, o le Maota lenei, aua ne i soona masii lava le tofa ma le faautaga. A alei le igafo a Samoa pe afai le faiva o le Aiga i le Tai, aua le soona laei le vaa e fai gofie. Ia o lona uiga lena, o le fautuaga lena. O le tala foi a le isi toeaina o le Maota lenei, sole, aua e te ainini i lalaoa lou uto. Tasi lena upu a le atunuu. Ia manuia le... Ae aumai ni fofo, ae aua le aumaia ni... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai... Malie le sui usufono mamalu se i fai atu se tala a le Nofoa, leaga ua lagalaga le tatou Maota aemaise o le faigamalo. Leaga o le upu lea na e taua o tupe faaleaoga le paketi lea ua fai. O le itu lena tatou te faaeteete i ai tatou sui usufono mamalu. Aua tou te tau faaleaogaina le finagalo o le Malo ina ia manuia le atunuu. O lea ua faafogafoga le atunuu. O le ala lena o lea ou te fesoasoani atu ai i le sui usufono mamalu, ia se tau faatoeaina matua le tofa. O lea faatoa maea atu nei lava le saunoaga a Honourable Loau, o se tasi foi o sui usufono matua o le Maota. A outou faafogafoga e ese le manaia o fautuaga e ofi gofie. A o le mea lea le sui usufono mamalu, ua matau foi e le Nofoa, matau foi e le Nofoa tulaga ia e ono vevesi ai le Maota. O le mea lea, ia tau tuutuumamao le tofa lau Afioga i le sui usufono mamalu, o lea e faafogafoga lou itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia malie le sui usufono se i tulai mai le Minisita e faasaoina lou taimi. Lau Afioga o lea ua e saunoa mai… Malie onosai mai leaga o la e ua tulai mai le… E agai i le saunoaga po o se isi faamalamalama po o le… O le mea e fia faamalamalama ona o la e faafogafoga le matou itumalo, ta te popole lava i le itu lea. O lea e pau lava lea o le agaga lea e tau avatu, e tau tulei atu ai foi le tulaga foi lele o tekonolosi. Pei o le agaga lena o lea e tulai atu ai pe a maua se avanoa. Ona o lo o faafogafoga Falealili, a e tago e google le tau o le penisini i Ausetalia, e $2.06. O lona uiga, toeitiiti lava $4. A e tago e google le penisini i Niu Sila, e $2.13. O lona uiga, ua ova foi ma le toeitiiti $3.50. Ma le faaaloalo lau Afioga. Ia, ou te iloa o lea ua manino lea tulaga lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia see ese ia ae faaauau le saunoaga i nisi mea taua. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ona o lea ou te talanoa i le $175 miliona lea ua ova ai le faaaoga. A o lea ua pei ua lui mai i fesili. Ia afai foi o le tau o le penisini i Niu Sila ma Ausetalia, se ua faatusatusa fua tatou ia Niu Sila ma Ausetalia, o Ausetalia ma Niu Sila e maualuga lava le tamaoaiga. O le tali puupuu lena. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na ona faamanatu atu o lea e saunoa le Afioga i le Minisita o Faatoaga, o i ina lea e aumai ai, fua i ai le tau. O lo o aumai fafo le tatou penisini. E leai ni tatou penisini o faia i inei. Ma le faamalamalama. Ma le agaga faaaloalo. Ia, se le sui usufono mamalu, se tautuana ma oe, e te fiu lava e te talitali i o, e tasi lava le tala a le Malo. Ia, o lena. See ese ia i se isi tulaga. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae o le a ou oo i le Matagaluega o Aoga. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Minisita, o lea foi ua ou vaai ua faaitiitia tupe e ave i le Matagaluega o Aoga. So o se Malo lava e oo foi i le tatou Malo e ave i ai le faamuamua. A o lea ua matau ua pau i lalo le tupe e ave i ai. Aua o lea e talitonu tatou, o se atunuu manuia, o se atunuu lena e ola aoaoina. A o lea lau Afioga i le Minisita i le tatou Iunivesite lea o Samoa le NUS, e tele tagata ua fai mai ia te au i le taimi lea na fai ai le latou resitala, lea sa faaaoga ai upega tafailagi lea. O matou i tua, ona avatu lea o le mea lea, ona avatu lea e avatu i le telefoni, ae le mafai ona toe tali mai i ai. Ona o lea o tamaiti tau sue se photocopy e photocopy ai, aumai i fafo e print, toe tusilima ai, toe o toe sue le scanner e scan ai, ona aumai lea i ai faatoa oo mai i le Ofisa o le tatou NUS. Lau Afioga i le Minisita, se i e silasila ifo i ai. E oo foi i le resitala la e i ai, e matua taugata lava le resitala. Ae ou suesue atua le resitala e taugata ona o le kalena lea toeitiiti 300+ itulau, ae ou suesue atua, na o le 20 lava i le 30 itulau e mafai ona manaomia e le tamaitiiti, a o lea ua matua taugata ai le tau o le resitala. E le faaaogaina uma e le tamaitiiti le 300+ itulau ia e faitau i ai. E tatau ona faalaitiiti, faaitiiti ai le tau o le kalena lea ma faalaitiiti ai le tau o le resitala. Aua o pili o le tatou Iunivesite, ia o lena ua silasila i ai, ua oo i luga i le tai $1,000 tai $2,000 tau o pili lea e i ai nei i le taimi lenei. E tuu atu ai i lau Afioga i le Minisita o Aoga. O le isi mea ua matau, ua ou vaai atu ua asiasi atu foi i le aoga lea, le polokalame lea tau Matata Eseese, ou vaai atu o le tele o tamaiti fou la ua aooga ai, ua siitia uma lava i luga numera o tamaiti ia e i ai. A o lau vaai atu i le Tala o le Tupe, o lea e agai i lalo. A o aoga ia faa-Matata Eseese, o le matua taugata lava o mea e faatino ai. O le tala moni lava i lau Afioga i le Minisita, masalo pe 6, 7 masina ua leai ni mea e fai ai aoga a tamaiti aua ua toatele. A toatele tamaiti aoga, e tatau foi ona tele se tupe e ave i ai, a o la e tumau. O lau lea faitau ou te masalo e oo atu ia Tesema ua leai se tupe. Na ona usu lava o tatou tamaiti i le aoga, a ua leai se faamoemoe, leai ni mea e faatino ai aua o aoga nei, e manaomia lava mea e faatino ai. Se i silasila ifo i ai lau Afioga i le Minisita o Aoga. Soifua Maloloina. Faafetai tele i lau Afioga i le Minisita. Pau lava lea o le faafesili i lau Afioga, o afea e faatino ai le falemai o Saanapu ma Falelatai? Ua matua leva lava ona taatia. E talosaga foi i lau Afioga, afai foi o i ai se faafitauli faalotoifale, e manaia le saunoa mai o lau Afioga, a ua uma ona pasia, o lea ua alu le 2 o tausaga o lenei Paeaiga, leai lava ma se mea o tupu. Lau Afioga foi i le Minisita, o le taavale lea na e afio atu ma lau Afioga i le falemai e avatu i le falemai o Saanapu, lea na fai le fono a le matou nuu ma le anoano o tagata Lefaga ma… i le taavale lea na e afio atu e foai atu, leai ma se taavale o tu i Saanapu. Lea sa lotea i le fono a nuu. Lau Afioga i le Minisita, se i e silasila i ai, o lea na matua e afio atu lava i ai, a o lea e matua leai lava se taavale. Ia, le sui usufono mamalu, o lea ua taua le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Lau Afioga i le Minisita. O le a faatalitali lava e i ai taimi e tali atu ai. Ae ona o lea ou te vaai e matau o lo o fia maua vave lava e le sui usufono se tali. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e taua tele mea ia e laga e le sui usufono, leaga e tasi ia mea taua, o le faafesili i le taimi e fai ai le falemai a Saanapu, o lea foi la ou te fesili atu i le sui usufono, sa saofai i inei na afua ai ona… Ia, na toso mai lava i le taimi lena le faiga o le falemai. O le a le mea sa le fesili ai faapea i na taimi? O le taimi lenei i le talanoa i le falemai lea, o la e ua i ai fuafuaga ma o la e ua faagaoioi. Ae afai e faapea le uiga o le sui usufono e faapea lava le taumafai e faaoloataua le atunuu i ana lauga fia lelei, ou te talitonu o le a kolosi foi, aua e pule lava le Minisita i ana polokalame ma faagaoioiga. A o la e ua i luga o le… O le taavale lea e te taua lau Afioga, se o le tiute lena o oe o le sui usufono. O le a e taumafai la e lipoti mai o le galuega a oe ma au, o le mea a totino a le Malo. Na ou maua tala, lea ua ou faatonuina le Matagaluega, ia saili le taavale lea e te saunoa ai. O le taavale lava ia na tuuina atu mo Saanapu, mo Saanapu. Afai la e le o iloa e lau Afioga le mea o i ai, a o lea faatoa e lauga mai i le Maota e faailoa mai, o le mea la e sili ona ou ofo ai. E te fia leo lagona vaeatu le… ae e te le alu e fai sau galuega e saili. O la e i tua i le tou itumalo le taavale. E le i i ai foi se faatonuga a le Minisita e alu ma le avetaavale le taavale. A o i la, e iloa ai le mea e tau o le tofa e malu ai le falemai. Afai la o lau Afioga i le sui usufono o lea ua e molitu mai lea pito, e le i i ai ma se taimi o ta feiloai ai, e te susu atu i lou ofisa pe te faailoa atu, se lau Afioga i le Minisita e i ai le mea lea e faaletonu. Leai, leai se mea e tasi. Na ou alu atu foi i tua e momoli atu le taavale, e te le i afio ai foi. E ese le taua o le mea o le faafesagaai o le mea o le sui usufono, aemaise tulaga. E le faapea e momoli atu e le Minisita ona tau ai fua lea o le Minisita. Leai, o la ua avatu i aao o alii ma faipule, leaga sa matou feiloai ma toeaiina matutua, ou te le i vaai i lau Afioga. A o lea la e oo i lipoti faapea, o le tiute o le mea o le sui usufono, e tatau ona ta fesootai. Ia o le agaga lea, ae ua uma ona faataoto fuafuaga uma lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O lea foi e i ai le talosaga a le lisi o le falemai, aua o le mea moni lava lau Afioga, atonu e le i oo i ai lau sailiiliga, ae na ou taunuu loa, ou tapa loa le lisi. E 35 tausaga talu ona faavae le falemai i Saanapu, e le i i ai ma se lisi e tasi. O lea la na ou faatonuina le aiga e ou fanua nei, ia fai mai. O lea la ua i ou lima le faafanua o le fanua ma le tele o le fanua ma le talosaga. 35 tausaga. O le ala lea afai e te le o malamalama atili i mea ia lau Afioga i le… Ia, leaga ua i ai foi talosaga a le tou itumalo o lea ua ia te au, ae ou te le o vaai lava i se saini a le sui usufono. Ona ou fai atu lea, vaai le sui usufono e saini mai i mea ia e lelei ai mea uma. Vaai la i le tiute lea ou te faia, e sii i luga oe? Vaai e saini le sui usufono i mea ia, e le mafai ona ou talia pe a le saini le sui usufono. Ia manuia le fono. A o nai faamalamalamaga na. Ia, e talitonu le sui usufono mamalu o lea ua maua le uiga o mea sa e tuufesili ai. E talitonu foi o lea ua manino le saunoaga a le Minisita, o le tiute faifaatasi lea a lau Afioga ma le Minisita aemaise o tatou itumalo. Ia o le mea lea, e tatau foi i lau Afioga ona e lagonaina le taua o le tatou valaauina, e pei ona saunoa le Minisita, ia o lea ua faapupula ma faamalamalama ia tulaga. Ae ua i ai le manatu, leaga o lea ua tatou oo i le tatou taimi malolo, ia o le a faataatiaese a tatou galuega mo le tatou malologa masani, se i tatou toe taliu mai toe 3 lava minute ona faauma ai lea o lau saunoaga. Ia, faataatiaese Galuega a le Fono Aoao mo lana malologa masani o le taeao.